Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh beu ziux goux jienv mbuo baengh orn jiex daaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv juangc cuotv dienx taaih nyei mienh muoz, zorqv yie yietc zungv dongh mangc dienx taaih nyei mienh oc. Yie mbuo haiz korv-fiqv haic dongh ndaangc jiex daaih yietc norm leiz-baaix, yie mbuo cuotv nyei mbenc ziangx nyei mv baac bungx cuotv daaih mienh maiv haiz yie mbuo nyei qiex. Yie mbuo cuotv i nzunc yaac cuotv maiv ziangx. Hnangv naaic jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie mbuo dingh njiec mingh. Liuz hitv, mv nzunc hiuv duqv aengx haiz qiex nyei fai mv haiz. Se gorngv haaix dauh mbuo haiz qiex nor, comment bun yie mbuo hiuv oc. Se gorngv haiz qiex nor yaac comment bun yie mbuo, bun yie mbuo haih hiuv duqv aengx zorc. Liuz tov zorqv yie ziex nyei bou Kaeqv Fuqv Fin-Saeng, ziex bou Jiem En Fin-Saeng caux Guei Sen Fin-Saeng mv baac bun ninh cuotv mingh oc, cuotv bieqc daaih. Guei Sen Fin-Saeng aac, meih ndortv mingh oc, yie mbuo zorqv yie zaqc zorqv kungx-kungx wuov. Zorqv yie Guei Sen Fin-Saeng, zorqv yie Wuonh Sen, Wuonh Sen Youz, hnamv jienv nqa'haav hingv ninh mingh zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv, mbuo yaac haih duqv heuc ninh zoux Ziouv nyei bou, Wuonh Sen Fin-Saeng nor. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix haih yiem ninh nyei maengc duqv cuotv daaih. Liuz tov zorqv yie muonz naaiv oc, ih muonz li nyei internet maiv nangc yauc, cuotv maiv nangc duqv. O, laengz zingh naaiv maaih Zuangx Leiz, ninh gorngv haiz nyei oc fin-saeng aac. Naaiv maaih Guei Sen Mienh Sieqv Dorn dauh ninh gorngv haiz longx nyei oc fin-saeng aac. Hnangv naaic ih muonz mbuo cuotv nyei za'gengh laengz zingh aqv. Mbuo gorngv nyei mienh muoz duqv haiz orqc. Ih norm ziangh hoc mbuo gorngv hnangv naaic liuz, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh dorh ziux goux jienv mbuo. Tov juix ziangh hoc yiem Ziouv nyei bou Jiem En Fin-Saeng oc. Tov daux gaux bun mbuo duqv jiez gorn oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo taaih meih yaac ceng meih, weic zuqc meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, cingx zorqv meih nyei ndoqc Dorn bun taux yie mbuo dauh dauh, dongh sienx meih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv aac, naaiv se Ziouv nyei domh en. Ih muonz yie mbuo ndau wuov sienx Ziouv nyei mienh muoz duqv gapv zunv yiem naaiv juangc jienv houc Yesu cuotv seix zipv. Yaac fih hnangv nyei, mv daan yiem naaiv hnangv, yaac bun lungh ndiev mienh muoz-doic dongh duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo lomh nzoih caux jienv a'hneiv weic zuqc Yesu duqv cuotv seix weic ninh mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo tov Ziouv nyei ndau wuov fuqv, Ziouv nyei baengh orn njiec taux dauh dauh mienh muoz-doic, maiv gunv yiem naaiv dienx taaih zoux Ziouv nyei gong fai dongh yiem biauv dongh muangx naaiv deix kuv fienx. Ziouv aac, tov meih ceix fuqv ninh mbuo mouz laanh mienh ih muonz, bun ninh mbuo nyei maengc duqv zipv Ziouv nyei njang-laangc, duqv zipv Ziouv nyei fuqv, duqv zipv Ziouv nyei njoux en buangv nzengc ninh mbuo nyei maengc. Yaac tov Ziouv korv-lienh dorh yie mbuo ih hnoi yie mbuo zoux nyei yietc zungv bun Ziouv ganh duqv zipv njang-laangc, yaac orn hnyouv laanh ceix laanh nyei sienx fim, duqv nitv fatv Tin-Hungh yaac gan longx Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Weic naaiv yie mbuo zorqv ih muonz nyei ndau wuov nyungc-nyungc gong ziux bun Ziouv dorh yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv bou. Ih hnoi naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv zorqv yie, mienh muoz, maiv maaih li yie seix zipv ninh bieqc daaih mangc gaax duqv nyei fai. Li taux mi'aqv. Liuz, mbuo daux gaux weic camv oc. Li yiem jienv Việt Nam guoqv nyei, mv baac nziu mungv nyei, mv baac internet maiv nangc yaauc ndongc haaix. Daux gaux jienv bun li ih muonz. Liuz ih hnoi ziouc dongh mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih mbuo mv duqv cuotv, mv baac yie mbuo zinh mangc se maaih mienh caux yie mbuo camv nyei, maiv gunv yie mbuo cuotv ziex buon hnangv, maiv haiz yie mbuo nyei qiex, mv baac maaih cin i cin mienh zuov jienv mangc yie mbuo zungv bieqc daaih mangc mi'aqv. Liuz yie mbuo mv haih cuotv duqv, liuz tov zuiz yietc zungv oc. Liuz yie mbuo mv haih gorngv ziux duqv ndaangc wuov norm leiz-baaix cuotv daaih ba'ziex mienh mangc, ba'ziex mienh comment bun yie mbuo hiuv, maaih deix qiemx zuqc daux gaux yie mbuo yaac maiv duqv mangc. Liuz tov zuiz yiem norm dorngx. Liuz taux naaiv mbuo gorngv taux dongh yietc norm leiz-baaix jiex daaih mbuo bieqc cuotv zoux Ziouv nyei gong mingh haaix ndau, liuz tov mbuo lomh nzoih juangc jienv bun mengh deix bun yietc zungv mienh muoz-doic mangc dienx taaih mienh hiuv oc. Ndaangc jiex Kaeqv Fuqv fin-saeng oc. Laengz zingh oc, fin-saeng, laengz zingh camv. Yaac zorqv yie, Jiex fin-saeng, yaac caux i biei dauh youz muoc yiem naaiv dienx taaih longc hnyouv haic. Ih muonz naaiv li buatc ninh kouv nyei, bieqc cuotv, bieqc cuotv nyei daaih gong camv haic deix. Internet nangh yaac lorqc, li internet nangh yaac yiem zuqc dorngx, yiem mbueix deix dorngx mingh. Se laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih ih hnoi leiz-baaix nor se duqv mingh zoux zeiv gong yiem ndau wuov Jiex-Zei Guoqv oc, yiem Jiex-Zei Guoqv mv zuqc faaux jiex mbong yiem ndau Hà Nội hnangv. Liuz nor duqv buangh deix mienh lunx mienh bieiv la'haaix, yaac caux ninh mbuo nziaauc deix. Liuz nor aengx caux jienv ninh mbuo koi norm wuic ndau wuov Yesu zoux seix zipv nyei wuic yiem naaic Hà Nội maaih mienh camv haic oc. Maaih mienh camv nyei bungx cuotv dienx taaih. Nor yaac tov zuiz mienh muoz mbuo ndau wuov weic zuqc ndau wuov qiex maiv nangc haih cuotv haih yaauc weic zuqc ndau wuov janx nyei jaa-sic naaic caux mbuo jaa-sic naaic mv nangc haih jiu tong gorngv waac duqv la'haaix. Naaiv za'gengh kouv deix nyei oc. Tov zuiz mienh muoz oc. Mv baac se nqa'haav douc se duqv haiz nyei. Jiex daaih nor leiz-baaix naaiv se mingh naaic oc, fin-saeng, mingh naaic ndau wuov Hà Nội, yiem naaic Hà Nội Jiex-Zei Deic-Bung mingh zoux Ziouv nyei gong duqv buangh ziex dauh fin-saeng camv haic, za'gengh haih longc hnyouv haic lorqc. Nor orn hnyouv yaac laanh orn hnyouv laanh nyei mienh. Gengh laengz zingh. Hnangv nor mbuo naaiv hoc laengz zingh aengx nzuonx daaih cuotv taux ndiev Saint-Laurent aengx caux jienv yie mbuo Iu-Mienh Saint-Laurent jiu-baang oc. Koi norm ndau wuov Yesu zoux seix zipv nyei wuic zunh kuv fienx bun ndau wuov dongh ninh mbuo mv gaengh sienx nyei mienh yiem naaic Saint-Laurent duqv hiuv duqv haiz. Se mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh jienv se ziangx gong nzuonx daaih zingh maaiz daaih, caux jienv zingh maaiz fin-saeng. Laengz zingh. Laengz zingh oc. Laengz zingh Ziouv longc ziex bou za'gengh mingh daaih go nyei camv norm dorngx nyei juangc jienv fu-sux Ziouv. Maiv tengx taux dongh yie mbuo mienh lunx mienh. Laengz zingh ziex bou mingh ndaangc yaac maiv la'kuqv yie mbuo mienh lunx mienh, ken yie mbuo gan jienv. Ziex bou gan jienv Ziouv Yesu nyei zaux-mbiec mi'aqv. Liuz hiuv duqv ken duqv yie mbuo hnangv naaiv haih lamh duqv ei gan jienv Ziouv nyei bou nyei zaux-mbiec. Hnangv daaih mv zaic lorqc, tov daux gaux weic yie mbuo mienh lunx mienh camv. Ih hnoi ziouc tov juix ziouc yiem jiex en fin-saeng oc. Dongh yietc norm leiz-baaix jiex daaih, fin-saeng zoux haaix nyungc tov bun yie mbuo duqv hiuv deix oc. Ndau wuov, zorqv yie oc, zorqv yie, laengz zingh Kaeqv Fuqv fin-saeng caux Wuonh Dongx fin-saeng oc, aengx caux yietc zungv fin-saeng yiem naaiv caux mienh lunx mienh oc, yiem naaiv mienh lunx guanh, longc hnyouv haic aengx nzuonx daaih duqv buangh doic yiem naaiv oc. Hnamv daaih benx da'nyeic nzunc mv baac oc. Naaiv yie ganh nyei nza'hmien buonc laengz zingh Tin-Hungh oc, jiex daaih se mv duqv mingh haaix weic zuqc mv haih mingh haaix aqv oc, zaux nangv mi'aqv. Mv baac yie mbuo jiex daaih se mbenc ndau wuov baaux nzung oc, yiem naaiv hnangv jangx gorngv mbuo heuc baaux nzung mingh yietc norm biauv mingh baaux nzung wuov oc. Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih duqv mbenc naaiv norm mbuo heuc caroling wuov oc, baaux nzung yietc norm biauv mingh ceix fuqv yietc norm biauv hnangv ndau wuov fin-mienh mingh baaux nzung nyei ziangh hoc benx a'hneiv njien-youh ceng Ziouv nyei ziangh hoc oc. Liuz aqv, se aengx mv caamx aengx mbenc Ziouv Yesu cuotv seix zipv oc, la'nauz 20, ndau wuov 21 naaiv oc, zingh maaih oc maaih Yesu cuotv seix zipv hnangv naaic nor, mv caamx se mbenc jienv naaic norm domh gong ziangx liuz nor se fong deix oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng, mbuo yiem haaix Janx-Zei deic-bung naaic maaih baaux nzung hnangv nor fai? Yie mbuo heuc caroling naaic wuov. Lungh muonz zanc ndamv muonz ndamv seix nyei mingh mienh biauv ganh ndaangc souv jienv baaux nzung maiv maaih nyei. Yie mbuo naaiv gaengh maaih oc. Yie mbuo tengx maaih, jiu-baang maaih oc. Ndamv muonz ndamv seix nyei daaih mingh taux mienh nyei ganh ndaangc mingh mienh njormh nzengc aqv lorqc. Yie mbuo baaux Yesu cuotv seix nzung. Yie mbuo baaux taux hnangv ndau wuov mbuo heuc fin-mienh fai, fin-mienh fai? Fin-mienh baaux nzung ceng Ziouv aqv. Fin-mienh baaux nzung ceng Ziouv wuov, ndamv muonz ndamv seix nyei baaux nzung bun deix yungh, ndau wuov deix yungh yungh nyei mienh muangx wuov. Naaiv yie mbuo zuotc nyungc nyei aqv. Ninh naaiv ndamv muonz ndamv seix nyei daaih mingh taux maiv maengx maiv hmuangx ganh ndaangc mingh buov norm douz, buov jienv ndau wuov douz, ndau wuov mbuo heuc ga'naaiv baeqc, mbiauz-hmei, mbiauz-hmei, Tien Kaaix naaiv hiuv lorqc, mbiauz-hmei. Douz danv jienv naaiv nor, ganh ndaangc baaux ziangh guanh nyei oc, mv zeiz yietc dauh hnangv. Yietc dauh baaux nor dangh nziex gamh nziex hnangv deix, ziangh gorn nyei 10 lengh 20 dauh souv jienv naaic, paaiv jienv dangh baaih baaux nzung, baaih i buo diuh nzung bun ninh naaiv bieqc ga'nyeic biauv mingh daux gaux weic ninh mbuo liuz nor cuotv aqv. Yie mbuo mingh jangv liuz, mingh mbuo mingh duqv camv huoqv nyei fai? Hnangv? Yietc muonz mbuo mingh duqv camv huoqv nyei fai? O, camv nyei. Se gorngv norm batv jiu-baang hlo nor, ninh mbuo mbenc benx i buo guanh. Haaix dauh mingh haaix dauh biauv naaiv mbenc benx i buo guanh. Muonz naaic naaiv se wuov cing-nzengc naaiv yiem 23, 24 naaiv, janx nyei jiu-baang hlo nor, ndamv muonz ndamv seix daaih buangh ndau laangz horc mingh nyei cie, mingh nyei cie mingh baav buangh daaih. Mbuo mingh dongh jiu-baang mienh sienx Ziouv nyei mienh fai mbuo mingh ga'nyiec hei horngc mienh mv sienx Ziouv mbuo yaac mingh baaux? O, sienx Ziouv nyei mienh oc, mv sienx Ziouv mienh nor ninh mbuo haih mborqv nyei, se gorngv mingh oc. Yie oix naaic deix norm dorngx hnangv lorqc. Yie mbuo naaiv cuotv liuz biauv-ziouv nor a'hneiv naaiv duqv nyei. Zuqc caux ninh jiu tong liuz a'hneiv naaiv duqv nyei. O, laengz zingh oc. Laengz zingh saeng mbuo yiem bung zungv a'hneiv, ndamv muonz ndamv jiex a'hneiv oc. Laengz zingh bun yie mbuo duqv hiuv oc. Ih norm ziouc tov juix ziouc yiem Guei Sen fin-saeng yietc norm leiz-baaix jiex daaih, buangh haaix dauh ziex nyei bou, mingh haih kangv gong nor, bun yie mbuo duqv hiuv oc. Yie zorqv jienv wuov, yie bungx deix faaux nyei mv baac ninh mv gaengh cuotv duqv taux nor. Weic zuqc ndaangc wuov norm leiz-baaix daaih mbenc jienv nyei, wuov mbuo cuotv mv duqv liuz, ih norm leiz-baaix aengx mbenc oc. Bungx faaux daaih maah. Bungx nyei mv baac cuotv gaengh faaux duqv taux. Weic zuqc lungh laaic hlang haic fin-saeng. O, se laengz zingh fin-saeng bun qangx yie lorqc. Laengz zingh Ziouv nyei hnamv dorh jienv yie ndaangc jiex daaih i norm leiz-baaix aqv. Liuz yie nzuonx wuov jiex mingh nyei biauv wuov orqc, mingh tengx maa daaih mbuo zoux deix gong, tengx ninh mbuo liuc leiz deix gong-bou la'haaix, caux jienv ninh mbuo jiu tong la'haaix lorqc. Yaauc haic nyei, naaiv se benx longx haic nyei qangx. Weic zuqc yie yietc mungv daaih lauh deix aqv, mv baac mv nangc nzuonx. Hmien buangh hmien yietc gau naaiv, yie mbuo kungx gorngv waac yiem wuov dienx fai yiem mbuo nyei phone wuov hnangv. O, fin-saeng aac, buatc nyei fai? Gorngv buatc nor tov fin-saeng tengx bungx faaux maah. Ok. O, naaiv se kaav nqaang norm se yie mbuo wuov zaangh wuom liuz maaih norm hlo deix nyei mangc mv buatc liuz wuov, yie mbuo dorh norm mingh zaang oc, zaang ndiangx, yie mbuo gorngv heuc benx hietc gorqv ndiangx wuov. Liuz jiex daaih naaiv se wuov yiem 12 hlaax saeng-betv wuov orqc. Liuz yie mbuo, yie daaux nqaang nzuonx daaih taux naaiv Hà Nội yaac dorh jienv fin-saeng mbuo, naaiv Nyutc Sinx fin-saeng mbuo, Yunh Sengx fin-saeng mbuo caux Fu'jiem fin-saeng mbuo orqc, caux jienv wuov jiex laangz nyei mienh duqv juangc jienv. Naaiv se benx dauh norm hnyangx yie mbuo deix mienh lunx naaiv orqc, juangc jienv houc Yesu cuotv seix zipv benx mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Hà Nội orqc. Liuz se taux mv gaang nor, jiex daaih mv gaengh lauh lorqc, yiem leiz-baaix luoqc wuov orqc, caux jienv Kaiv Fuqv fin-saeng mbuo, Jiem fin-saeng mbuo caux jienv Sen yaac caux jienv orqc. Naaiv se yie mbuo i hmuangv, naaiv se benx dauh hnyangx dongh wuov mbuo i hmuangv mingh houc Yesu cuotv seix zipv yiem wuov domh zuangx mbuic orqc, yiem naaiv Hà Nội naaiv. Longx hnyouv haic. Nyei buonc se mbuo naaic hnangv naaic, wuov zuqc ziangh hoc bun ganh dauh oc. O, se meih gorngv nzengc, meih zuqc gorngv taux nzengc weic zuqc wuov, nqa'haav naaic yie buatc mbuo i hmuangv cuotv norm fangx se weic ninh mbuo dorng jaa borngv yietc hnyangx nyei hnoi. O, zeiz nyei. Ninh ga'nziex gorngv, ninh tengx ninh gorngv dangh lorqc. Ok, laengz zingh oc. Laengz zingh Guei Sen fin-saeng, meih mingh haaix yaac baac meih daaih hinc mienh dorn, zuqv jienv mienh lui orqc, yiem jienv janx-mungv. Ih zanc nor mienh lunx mienh nyaiv nyei, mingh taux haaix ndau nza'heix mbuo gorngv, ov, laaic se gemh mienh, haiz nyaiv nyei. Laengz zingh fin-saeng meih mv nyaiv. Maiv gunv ih muonz meih zorng daaih zei nor, mv baac wuov nor ziouc meih zorng daaih doix mienh. Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng oc. Yie daaih maaih nduqc deix hnangv naaic nor, yie zuqc zuqv lengh lengh nyei wuov fin-saeng aac, oix zuqc zuqv camv nyei. Mv zuqc lengh lengh, zuqv yuonh yuonh nor. Zuqv maac nyei nyungc aac. Ok. Naaic aac, yie mbuo mv heuc naaic, yie buatc naaic qiex zungx fai mienv mienv nyei, naaic bun naaic oc. Laengz zingh fin-saeng oc. Zorqv yie yietc zungv fin-saeng caux meih nyei guanh yiem naaiv. Aengx zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic bieqc daaih caux yie mbuo yiem naaiv dienx taaih. Yie ganh nyei i norm leiz-baaix jiex daaih nor, yie mbuo, yie yiem naaiv Saint Laurent, yie mbuo nyei jiu-baang, yie mbuo mbenc jienv Yesu cuotv seix zipv nyei oc. Liuz jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie mbuo aengx maaih, naaiv norm hnoi nor, yie mbuo mbenc duqv Yesu cuotv seix zipv nor, yietc zungv se longx nyei. Yie ganh nor haih tengx mbenc dorngx, mbenc douz, mbenc lai-hnaangx lo haaix nyei. Yie aengx, yie mbuo yietc zungv mienh bieqc daaih nor maaih sienx Yesu caux jienv mv sienx Yesu nyei mienh zorpc jienv nyei. Yietc zungv maaih 100 lengh dauh deix. Laengz zingh haic buatc ziex dauh daaih, yietc zungv daaih buatc ninh mbuo longx hnyouv nyei, yaac aengx maaih nangc nyeic camv nyei. Hnangv naaic nyei buonc se hnangv naaiv oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh bun yie mbuo duqv hiuv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac baengh orn yiem Yesu cuotv seix zipv. Li aac, mv hiuv duqv Li nyei duqv fai mv duqv, juix ziangh hoc bun Li oc. Yie daaih nor, yie doqc ziangx mi'aqv. Liuz nor, mv norm leiz-baaix nor yie mbuo duqv dingh. Liuz jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie mbuo duqv juangc jienv taux Ziouv Yesu cuotv seix yiem wuov domh mbuic, aengx caux jienv yiem naaiv yie mbuo nyei hoqc dorngh koi norm, yie mbuo gorngv, bun dongh wuov yie mbuo duqv heuc dongh yie mbuo nyei doic mv gaengh sienx Ziouv ninh mbuo yiem naaiv mungv doqc sou fai daaih zoux gong nor, yie mbuo duqv koi yiem naaiv hoqc dorngh. Liuz nor yie mbuo heuc ninh mbuo daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv leiz-baaix biauv duqv ceng Ziouv, jiex daaih duqv yietc norm leiz-baaix. Mv baac se nyei duqv maaih mienh mv sienx Ziouv camv yiem naaiv, ninh mbuo yaac duqv daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv ceng Ziouv duqv. Laengz zingh. Yie nyei jiex daaih se naaiv, laengz zingh, laengz zingh yietc zungv. Yie mbuo se muangx duqv haiz deix, maaih deix yie mbuo gouv jienv muangx jienv mingh. Mv baac yie hiuv duqv laengz zingh jiex daaih se a'hneiv jiex Yesu cuotv seix zipv orqc. Yie mbuo tengx haiz, tengx muoc li kouv nzengc aqv. Internet nyei jamv mbienc. Liuz nor mbuo aengx maaih dauh gauh ndin jiex orqc. Wuonh Sen, weic zuqc ih muonz ninh butv hlaa hnupv camv eix, yie bun ninh buon nqaang. Wuonh Sen aac, bun yie mbuo hiuv duqv meih yietc norm leiz-baaix jiex zoux nyungc oc. Laengz zingh fin-saeng oc. Zorqv yie yietc zungv fin-saeng, deix dauh fin-saeng caux dauh dorc, aengx caux dauh muoc, aengx caux maaih 120 lengh dauh mienh caux mbuo zuov jienv muangx dienx taaih. Ih muonz nor yie hiuv duqv wuonh taux fin-saeng, hiuv duqv yie topv diqv dien hnangv, mv baac mv benx nyungc. Fin-saeng gorngv nqa'haav hingv hnamv daaih nor, ih muonz gorngv zoqc deix oc. Zeiz yie fai saah? Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv daaih, mbuo duqv juangc jienv buangh yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laengz zingh haic Tin-Hungh beu goux jienv mbuo mouz laanh mienh duqv baengh orn njien-youh a'hneiv guiex naaiv norm baengh orn hlaax, a'hneiv jiex nyei zipv kouc, Ziouv Yesu cuotv seix zipv. Mbuo duqv haiz ziex dauh fin-saeng haaix dauh yaac gorngv ninh mbuo mingh naaiv mbenc zipv, ninh mbuo jiex wuov mbenc zipv, ninh mbuo zoux mv diuh zoux diuh fu-sux Tin-Hungh mbenc zipv. Yie ganh nor ziouc duqv mingh nyei, mv hiuv duqv yiem Facebook maaih mienh lunx mv duqv mingh nyei fai. Mv hiuv duqv maaih mienh lunx mingh zoux gong nzuonx jiu-baang naaic fai maiv gaengh, fai duqv mingh mbenc jiex ganh nyei buonv-sin, duqv mingh tengx haaix norm jiu-baang, janx nyei jiu-baang nyei fai. Mv hiuv duqv hnangv haaix oc. Laengz zingh yie ganh nyei buonv-sin jiex daaih lorh. Doic jangx mbuo buatc fangx wuov, laengz zingh Tin-Hungh yaac bun maaih qaqv mingh duqv taux buangh fin-saeng mbuo yiem Hà Nội. Liuz nor aengx daaux nzuonx daaih yiem Thái Nguyên nyei jiu-baang, aengx duqv mbenc nzung aengx taux naaiv 22 hlaax naaiv, Taiv Nguin jiu-baang aengx mbenc ndau wuov houc Yesu cuotv seix zipv yiem naaiv, yie mbuo duqv tengx jienv longc mbuo nyei duqv fu-sux buoqc zaangc Tin-Hungh yiem wuov. Liuz nor, laaix se yietc diuh yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv tongx yietc zungv yiem. Liuz nor aengx maaih yietc diuh yie oix gorngv taux norm leiz-baaix nyei ziangh hoc, maaih yietc diuh gorngv taux mienh lunx nyei jauv. Weic zuqc naaiv diuh jauv yie ganh duqv buangh jiex liuz laaix mienh gorngv taux laaix yie ganh haiz an hnyouv gau. Nyei doic, mv zeiz nyei doic, aengx maaih yiem mienh muoz-doic yiem wuov ndiev, yiem Naamh Bung maengx, ninh mbuo heuc daaih bun, heuc hnangv haaix norm tengx ninh mbuo nyei fu'jueiv. Maaih dauh dorn yaac maaih dauh sieqv, yaac maaih i dauh jongh yie norm hnyangx, yietc zungv maaih biei laanh mienh, ninh mbuo nyei fu'jueiv faix 15, 16 hnyangx, ninh mbuo mv haih zorc aqv. Liuz nor maaih dauh doic, mv dauh doic yie mbuo nziaauc daaih lauh aqv. Liuz nor meih mbuo hiuv duqv ninh hnangv haaix nor naaic ziouc waaic yie nyei. Ninh gorngv, Sen aac, meih hnangv haaix nor guangc duqv in? Meih hnangv haaix guangc duqv diuv? Yie hiuv meih lauh aqv, caux meih nziaauc lauh aqv. Yie mangc meih duqv jiex wuov taux ih zanc, taux ih jaax yie buatc meih za'gengh ka'lengc aqv, mv hnangv ndaangc wuov dauh Sen. Meih hnangv haaix nor meih mbuox yie? Wuov muonz yie henv jienv ninh heuc ninh njiec Hà Nội, ninh oix daux gaux, ninh gorngv ninh oix sienx Ziouv, weic zuqc ninh mingh công ty zoux gong, haaix nyungc youc zoux, loz zinh, haaix nyungc youc giuv gau, hnamv daaih ninh mv maaih nyaanh fai haaix nyungc youc zoux. Naaiv gorngv bun mbuo hiuv, ninh gorngv ninh mv lamh kaux haaix norm ziangh hoc ninh oix zoux ninh ganh dingh mv norm maengc. Ninh gorngv laaix, yie gorngv yie mv haih tengx ninh hnangv haaix zoux. Yie yaac bieqc hnyouv ninh nyei ziangh hoc. Yie ganh nyei maengc yie duqv jiex hnangv laaic, yie yaac duqv jiex hnangv laaic. Mv ninh gorngv yie gengh bieqc hnyouv gau. Hnangv naaic nor, yie gorngv cuotv daaih yie oix tov aav dangh haaix dauh fin-saeng daux gaux nor jangx taux mv deix i dauh juangc yie norm hnyangx, aengx maaih i dauh fu'jueiv faix. Ga'naaiv mienh gox mv haih fungc njaaux ninh mbuo, haih oix fungx bun Janx yiem dorngx gunv jienv nyei dorngx bun ninh mbuo tengx njaaux. Hnangv naaic nor, yie se gorngv i diuh duqv Tin-Hungh bun mingh juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, houc Yesu cuotv seix zipv, yaac gorngv taux yietc diuh mbuo mienh lunx nyei, yaac mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih mienh lunx nyei mbaeqc. Se gorngv yiem Facebook haaix dauh muangx duqv haiz, yiem naaiv gu'nguaaic nyei mienh lunx, haiz ninh mbuo naaic taux mbuo lorqc, hnamv daaih mbuo haaix dauh yaac oix koi hnyouv gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo hnangv haaix norm yangh duqv jiex koix dongh ninh mbuo ngaam buangh nyei. Laengz zingh oc fin-saeng aac. Tov juix ziangh hoc bun fin-saeng. Laengz zingh aac, Sen Njoux gorngv daaih, gorngv nyei se zoqc nyei hnupv liuz, hnupv zorqv ziangh hoc camv deix. Tov Tin-Hungh korv-lienh zorc longx bun youz meih oc. Doix jangx youz meih gorngv nor maaih camv nyungc juangc jienv daux gaux nyei ih norm ziangh hoc. Tov zingh nyei bou, Guei Sen fin-saeng oc, daux gaux weic dongh naaiv deix jauv a'jang qiemx zuqc liuz daux gaux weic mbuo mienh lunx mienh, yaac daux gaux weic yietc zungv dongh sienx nyei mienh a'hneiv duqv baengh orn nyei, njien-youh nyei jiex naaiv Yesu cuotv seix zipv yiem 2024 oc. Ok, hnangv naaic nor mbuo yietc zungv nqemh jienv m'zing mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex, ceng haic meih, laengz zingh haic meih nyei hnamv bun taux yie mbuo, lengc jeiv bun taux yie mbuo naaiv guanh mienh lunx yiem naaiv dienx taaih fu-sux meih. Ziouv, yie mbuo mouz deic oix nitv fatv fai aqv, dorh mienh lunx mingh lorz nitv Ziouv. Ziouv, weic zuqc jiex daaih mbuo nyei maengc yaac fih hnangv ninh mbuo nyei. Yie mbuo zieqv mv duqv Ziouv nyei en, zieqv mv duqv Ziouv nyei hnamv. Liuz aqv, yie mbuo ganh ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux, cuotv mingh zoux waaic sic, mv ei dorh mienh njaaux, yaac kungx mingh zuotc baamh gen nyei jauv hnangv. Ziouv aac, naaiv se ganh yie ganh nyei maengc, se gorngv haaix dauh weic zuqc yie daaux nqaang nzuonx daaih zimh lorz yaac longx-longx nyei mangc taux Ziouv nyei hnamv, cingx zieqv duqv Ziouv nyei hnamv liuz, cingx haih goiv yienc bangc Ziouv nyei qaqv hnangv. Laengz zingh Ziouv meih, meih mv nqemh yie mbuo, dongh yie mbuo yiem mv zuqc nyei dorngx fai yie mbuo mv ei jienv meih nyei waac zoux. Mv baac Ziouv meih hnamv haic yie mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en, ih muonz yaac duqv haiz Sen gorngv yiem Naamh Bung maaih deix fu'jueiv, yie hiuv duqv camv dauh nyei, ninh mbuo za'gengh zieqv mv duqv Ziouv nyei en-zingh, ninh mbuo yaac mv muangx diex maac nyei waac, liuz ninh mbuo kungx mingh lorz jienv baamh gen nyei doic, liuz aqv, iu jienv doic nor, mingh zoux waaic nyei jauv hnangv. Domh mienh njaaux yaac njaaux mv duqv, ganh dauh gorngv yaac gorngv mv duqv. Ziouv aac, yie mbuo haiz korv-lienh haic ninh mbuo nyei. Tov Ziouv nyei hnamv, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo se benx zuiz-mienh, mv maaih haaix dauh dunh yunh. Mv baac dongh wuov domh mienh gorngv mbuox ninh mbuo, hiuv duqv ninh mbuo dorngc nyei dorngx, ninh mbuo zuqc daaux nqaang nzuonx daaih zoux longx zoux horpc. Ziouv aac, maaih camv nyei ih zanc ninh mbuo mingh gong di fai njiec mungv lorz gong zoux lorz haaix, liuz ninh mbuo yaac buangh zuqc seix hnyouv nyei sic camv haic nyei. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh oix tengx nyei, mv baac liemh zeih nor mbuo yaac mv haih tengx. Mv baac mbuo maaih yietc diuc mbuo haih tengx, se mbuo daux gaux jouh Ziouv meih, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv maaih lingc maaih qaqv, nyungc-nyungc meih zoux duqv nyei. Tov Ziouv meih ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv, dongh wuov ninh mbuo buangh zuqc corn sic, corn cuotv daaih nyei sic wuov deix. Yaac tov Ziouv ganh orn hnyouv dongh wuov ninh mbuo zoux domh mienh nyei mienh, bun ninh mbuo mv ndortv hnyouv, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv fu'jueiv ngaengc se mv zeiz gorngv domh mienh mv njaaux. Maaih deix nor ninh mbuo za'gengh njaaux nyei, mv baac fu'jueiv za'gengh ngaengc mv muangx waac. Yaac tov Ziouv korv-lienh yietc zungv oc. Ziouv aac, ih zanc yie tov Ziouv meih, yie mbuo yaac zorqv mv deix mienh lunx fungx bun Ziouv. Tov meih ganh ei mingh za'eix tengx mbenc, tengx dorh ninh mbuo, yaac ziux goux ninh mbuo, goiv yienc ninh mbuo nyei hnyouv, koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv gaengh fai koi nqoi ninh mbuo nyei nqorngv-famv nyei m'zing, ninh mbuo nyei m'zing, bun ninh mbuo mangc duqv buatc taux deix jauv se dongh wuov waaic nyei jauv, waaic nyei sic se mv horpc yaac mv ei mingh za'eix. Liuz aqv, cungx hoic zuqc ninh mbuo ganh hnangv, bun ninh mbuo haih zieqv duqv mv deix jauv oc. Lengc jeiv nyei yie daux gaux jangx zuqc maaih dauh nyei youz juangc laangc mienh, ninh njiec naaiv daaih wuov, ninh mbuo i hmuangv maaih sic, ih zanc ninh mbuo maaih kuonx hnyouv nyei sic camv nyei. Ninh nyei sieqv dorn ih zanc zungv mv buatc aqv, mv hiuv duqv jiex haaix mingh. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh orn daaih youz nyei hnyouv bun ninh mv dungx nzauh jiex ndaangc. Yaac tov Ziouv ganh zoux Ziouv gunv ninh mbuo oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Tov fungx yietc zungv bun Ziouv dorh yaac goux oc. Yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Liuz muonz mbuo maaih Ziouv nyei waac, mv baac ndaangc jiex mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv. Diuh nzung se duqv jiex Li nyei buoz patv daan baac nyei qiex, jiex ninh nyei nzuih cuotv nyei qiex baaux ceng Ziouv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx oc. Mangc yungh nyei bienv cuotv yienc yungh nyei ziangh, liemh zeih buonc fin-mienh yiem yungh yie daaih. zingh mbuo juangc jienv duqv haiz Li Baaux Nzung ceng Ziouv jiex daaih. Laengz zingh Ziouv nyei bou, jiex mingh fin-saeng zipv yie mbuo, mv nqemh yie mbuo zipv yie waac daaih caux jienv mbuo cuotv dienx taaih. Ih muonz aengx maaih Ziouv nyei waac bun taux yie mbuo yietc fih hnangv nyei cuotv dienx taaih bun taux maanc mienh. Ih hnoi ziouc tov juix ziouc hoc yiem Ziouv nyei bou oc. O, ndau wuov, laengz zingh wuonh doz fin-saeng oc. Gengh haiz kuv muangx haic oc. Li aac, baaux nzung kuv muangx gorx. Yaac laengz zingh Tin-Hungh oc, buatc ndau wuov Tin-Hungh bun zingh nyeic patv wuov piano oc. Hnamv daaih nqa'haav hingv maaih mbuo Iu-Mienh baaux nzung aengx patv jienv piano camv jienv mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, haiz longx hnyouv haic duqv bieqc daaih caux jienv ndau wuov mienh lunx mienh nyei naaiv guanh oc, duqv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh oc, yiem naaiv dienx taaih. Naaiv se laengz zingh ziex zien naaiv fin-saeng oix zuqc laengz zingh meih mbuo oc. Bun qangx fin-saeng cuotv nyei maah. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh. Se hnangv nor yaac baac nor, ih hnoi mbuo ndau wuov lomh nzoih caux jienv hnamv taux Tin-Hungh nyei hnamv oc, hnamv taux Tin-Hungh nyei en. Ndau wuov naaiv caamx se mbuo hnamv taux Yesu cuotv seix zipv oc. Mbuo mienh waac nor ninh faan ziangx mi'aqv. Heuc nor mbuo mv zuqc porv mengh Christmas maaih haaix nyungc eix leiz aqv oc. Hnangv naaic nor, ih muonz nyei hoc-dauh dongh mbuo oix caux jienv lomh nzoih hnamv, ih hnamv daaih mbuo camv dauh duqv muangx yaac duqv haiz jiex mv deix jauv-louc. Mv baac mbuo se hnamv mangc gaax, weic haaix diuc hnyangx-hnyangx dongh mbuo zuqc mbenc Yesu cuotv seix zipv liuz, hnyangx-hnyangx mbuo maaih Christmas, weic haaix diuc ninh maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Naaiv hnamv daaih benx yietc norm waac naaic bun taux yietc zungv lungh ndiev mienh oc. Liuz nor lengc jeiv caux naaiv, yiem naaiv zorqv yieqv yietc zungv, yiem naaiv dienx taaih nyei mienh lunx mienh nyei guanh, aengx caux yietc zungv ndau wuov mienh muoz dongh ih hnoi fai ih zanc mangc jienv nyei oc, yiem biauv fai ni yiem haaix fai nqa'haav hingv aengx bieqc daaih mangc. Ih nor yaac fih hnangv nyei oc. Nor zorqv yieqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Ih nor zien-zien Christmas mv zeiz daan weic Yiutai Mienh hnangv oc. Zien-zien nyei Christmas se weic mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv naaic mbuo Iu-Mienh yaac benx yietc fingx yiem naaiv lungh ndiev mienh dongh qiemx zuqc Christmas. Hnangv naaic nor ih muonz mbuo oix caux jienv lomh nzoih ndau wuov mangc yiemc Ging-Sou oc. Ih nor yie oix fungx naaiv, oix share wuov PowerPoint faaux oc. Hnangv naaic nor, naaiv se Merry Christmas bun taux yietc zungv mienh muoz-doic oc. Yiem naaiv ndau wuov dienx taaih mienh lunx mienh nyei guanh oc, yiem 17 naaiv norm hnoi oc. Ih hlaax naaiv, ih nor, laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo, ih muonz mbuo oix caux jienv mangc doix maiv jiex norm baav nzaangc ndortv mingh, naaiv se mangc yungh fai goux yungh nyei mienh zipv zien Christmas oc. Naaiv se ninh nyei domh eix leiz ih hnoi mbuo caux jienv mangc. Yiem Lugaa Sou da'nyeic zaang da'betv mingh taux 20 yiemc oc. Ndaangc mbuo hnamv taux Christmas nor, se gorngv mbuo oix hiuv duqv Christmas, se gorngv mbuo lengc jeiv mbuo mienh lunx mienh nor, hnamv daaih haaix dauh yaac nyienz computer nyei oc. Naaiv se gorngv mbuo oix search fai mbuo oix hiuv duqv, ei, Christmas naaic maaih haaix nyungc eix leiz nor, gorngv mbuo mborqv Christmas joux waac bieqc mingh nor, ninh mbuo Google naaic se mbuox mbuo gorngv Christmas se hnangv naaiv oc. Weic naaiv Google nyei Christmas se maiv zeiz zien Christmas, zeiz haac. Mbuo buatc naaiv lungh ndiev mienh mbuo gorngv taux Christmas nor, ninh mbuo, mbuo mborqv bieqc mingh mangc gaax, ei, oix hiuv duqv Christmas se haaix nyungc nor, ninh mbuo bun mbuo mangc naaiv deix fangx. Naaiv yie se zorqv mborqv bieqc mingh mangc nor, ninh mbuo mbuox muangx, o, Christmas se benx ndiangx, benx ของขวัญ, benx wuov Santa Claus, benx maaz-cie. Naaiv se Google nyei Christmas. Naaic mv zeiz zien Christmas, mv baac ih jaax hnoi lungh ndiev nor, mbenc Christmas ziex norm deic-bung fai ziex guanh mienh, ziex fingx mienh mbenc Christmas. Maiv maaih zien Christmas oc. Hnamv maiv duqv hnamv taux ninh nyei zien Christmas. Ziex norm dorngx mbenc Christmas, mbuo hnamv taux ndiangx zorng nzueic nyei jauv, hnamv taux Santa Claus, hnamv taux ganh nyungc gauh camv ninh nyei zien eix leiz. Hnangv naaic ih muonz mbuo seix lomh nzoih mangc gaax oc, yiem Ging-Sou ninh gorngv taux ndau wuov Christmas nyei eix leiz se hnangv haaix. Christmas nyei eix leiz se hnangv haaix. Yiem ndau wuov Lugaa oc, Lugaa Sou da'nyeic zaang da'betv mingh taux 20 yiemc nor, yie oix doqc dangh Ging-Sou ndaangc liuz hitv dangh mbuo longc ziangh hoc hnamv caux jienv mingh oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc, mienh muoz-doic. Wuov norm deic-bung maaih deix goux ba'gi yungh nyei mienh, lungh muonz zanc yiem yungh ciangv goux ninh mbuo nyei yungh. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih, yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv, meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Naaiv se zoux jangx-hoc bun meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc lorz buatc dauh gu'nguaaz beu jienv suangx mbueix maaih-zoh gu'nyuoz. Liemh zeih aengx hinc cuotv yietc domh guanh fin-mienh daaih caux jienv hinc cuotv ndaangc wuov dauh ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh. Lungh ndiev mienh dongh ninh a'hneiv wuov deix oix duqv baengh orn. Fin-mienh ziouc leih nqoi ninh mbuo aengx nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Wuov deix goux yungh mienh laanh mbuox laanh, Mbuo oix zuqc mingh Mbetc^le^hem Mungv mangc gaax Ziouv mbuox mbuo naaiv deix jauv orqc. Ninh mbuo ziouc gaanv jienv mingh lorz buatc Maa^li^yaa caux Yosepv, yaac buatc wuov dauh gu'nguaaz bueix jienv maaih-zoh gu'nyuoz. Goux ba'gi yungh nyei mienh buatc ninh mbuo ziouc ziang fin-mienh gorngv naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh. Haaix dauh haiz yaac mbuoqc horngh goux yungh mienh gorngv nyei waac. Mv baac Maa^li^yaa maiv haih la'kuqv, aav loc jangx jienv naaiv deix jauv. Mangc yungh nyei mienh weic ninh mbuo buatc liuz haiz liuz nyei sic ziouc taaih Tin-Hungh, ceng jienv Tin-Hungh nzuonx, yietc zungv doix nzengc fin-mienh gorngv nyei waac. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ih muonz yie mbuo yiem naaiv juangc jienv hnamv taux Yesu cuotv seix zipv. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo za'gengh mbenc fai jangx taux naaiv caamx Christmas nyei ziangh hoc, bun yie mbuo za'gengh duqv zipv ninh nyei zien eix leiz, yaac bangc Christmas, bangc Yesu cuotv seix zipv naaiv goiv yienc tiuv yie mbuo nyei maengc. Lengc jeiv dongh yie mbuo mienh lunx mienh, dongh ih zanc yie mbuo caux jienv yiem naaiv fai dongh caux jienv muangx yiem wuov biauv fai, Ziouv aac, weic zuqc mienh lunx mienh qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx, haih dorh ninh mbuo yangh horpc jauv. Weic naaiv laengz zingh Ziouv nyei en. Ih muonz tov Ziouv ganh korv-lienh yaac dorh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih muonz mbuo gorngv taux mangc yungh nyei mienh zipv zien Christmas orqc. Naaiv deix mangc yungh nyei mienh nyei ndau wuov maengc, se gorngv mbuo mangc ei naaiv mbuo zaah daaih nor, mbuo buatc taux maaih biei nyungc nyungc zeqv longx nyei bun mbuo zuotc orqc. Se gorngv taux naaiv deix mangc yungh nyei, ba'gi yungh nyei mienh nor, ninh mbuo hnangv haaix nor mbenc zipv zien Christmas fai zipv Yesu cuotv seix zipv orqc. Da'yietv norm hoc-dauh se gorngv taux ninh mbuo lomh nzoih jorm hnyouv nyei zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Christmas se mv zeiz mbuo lungh ndiev mienh mbenc fai hnamv cuotv daaih, mv baac Christmas naaic se yiem Tin-Hungh daaih. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh zeiz hnangv. Hnangv naaic nor, da'yietv longc jienv se Christmas naaic yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo baamh mienh se hnangv naaiv deix mangc fai goux ba'gi yungh nyei mienh hnangv, dongh haiz kuv fienx oix zuqc zipv oc. Da'nyeic, oix zuqc zipv liuz, haiz liuz oix zuqc zimh lorz. Haiz liuz oix zuqc zimh lorz, zimh lorz kuv fienx fai Ziouv Giduc, fai zimh lorz Njoux Ziouv. Lorz buatc liuz hnangv nor, ziouc zunh kuv fienx fai zunh mbuox mienh. Liuz setv mueiz daaih, mbuo nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev se oix zuqc zaangc ninh. Oix zuqc zoux leiz-baaix, oix zuqc gueic njiec, oix zuqc baaix gu'nguaaz fai baaix Tin-Hungh, se Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se biei norm hoc-dauh dongh mbuo lomh nzoih caux jienv mangc, ei jienv naaiv deix ndau wuov goux ba'gi yungh nyei nyungc zeiv oc. Hnangv naaic nor ih muonz mbuo se mangc gaax maaih haaix nyungc dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv duqv oc. Da'yietv mbuo mangc taux naaiv deix mangc fai goux ba'gi yungh nyei mienh ninh mbuo haiz kuv fienx se yiem Tin-Hungh nyei fin-mienh daaih mbuox ninh mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix goux ba'gi yungh nyei mienh ninh mbuo mv zeiz haaix jangx butv-zoih mienh njien-youh orn-lorqc, ninh mbuo zoux gong kouv nyei, goux jienv ninh mbuo ba'gi yungh yiem ba'gi yungh ciangv. Se gorngv mbuo hnamv taux naaiv caamx nyei ziangh hoc se benx juangv haic nyei ziangh hoc, kouv nyei zoux gong, mv baac yiem wuov Tin-Hungh maiv la'kuqv naaiv nyungc mienh. Tin-Hungh maiv la'kuqv naaiv deix mangc ba'gi yungh nyei mienh. Naaiv nyungc kuv fienx, Ziouv nyei kuv fienx daaih taux ninh mbuo ndaangc, weic zuqc Tin-Hungh hiuv gorngv ninh mbuo maaih hnyouv zipv Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv mienh muoz-doic, ih muonz se gorngv meih maiv gaengh sienx Yesu fai mbuo sienx liuz, mv baac ih muonz mbuo sienx hnamv mangc gaax, Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih taux mbuo nyei m'normh fai daaih taux mbuo, mbuo haiz Ziouv nyei kuv fienx mbuo za'gengh a'hneiv zipv kuv fienx nyei fai? Naaiv se Christmas nyei eix leiz. Naaiv kuv fienx bun lungh ndiev mienh hnangv nor maaih buo nyungc, maaih njien-youh, aengx maaih hnangv nor baengh orn, aengx ceng Tin-Hungh. Zien nyei fai? Se gorngv mbuo hnamv taux naaiv caamx lungh ndiev, maiv gunv mbuo mingh taux haaix norm mungv fai haaix norm saengv, haaix norm guoqv yaac fih hnangv, maaih njien-youh orqc, maaih njien-youh. Maiv gunv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac a'hneiv haic weic zuqc naaiv caamx Christmas. Maaih ziex dauh mbenc Christmas maiv hiuv duqv ninh nyei eix leiz, mv baac ninh maaih njien-youh nyei zeiz haac. Maaih ziex nyungc zoux bun mbuo mienh njien-youh haic naaiv caamx Christmas nyei ziangh hoc. Maaih ziex nyungc zipv nyei naaiv lungh ndiev, dongh mienh funx benx longc jienv haic nyei zipv mv baac maiv maaih naaiv nyungc njien-youh ndongc Yesu cuotv seix zipv fai Christmas nyei zipv. Yie mbuo Taiv deic maaih ziex nyungc zipv orqc. Janx-Taiv nyei bieqc siang-hnyangx nyei zipv yaac maaih, mv baac maiv maaih njien-youh ndongc Christmas. Fai ziex norm guoqv Janx-Zei ni orqc, mbuo mienh muoz Janx-Zei, hnamv daaih Janx-Zei yaac maaih ziex norm zipv mv baac maiv maaih haaix norm zipv njien-youh ndongc Christmas norm zipv. Maiv gunv maiv sienx nyei mienh yaac buatc a'hneiv njien-youh weic zuqc naaiv nyungc njien-youh yiem tin-dorngh daaih bun lungh ndiev mienh maiv gunv sienx maiv sienx duqv zipv fih hnangv. Naaiv se Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun mienh njien-youh. Maiv daan njien-youh yaac bun mienh maaih baengh orn. Zeiz fai? Haaix dauh haiz kuv fienx liuz hnyouv njien-youh baengh orn, ndongc haaix nzauh ndongc haaix kouv mv baac maaih baengh orn weic zuqc naaiv nyungc baengh orn se yiem Ziouv Yesu daaih, yiem Tin-Hungh daaih. Liuz mbuo ceng Tin-Hungh. Naaiv nyungc njien-youh, naaiv nyungc kuv fienx bun mbuo zipv liuz mbuo haih ceng Tin-Hungh. Naaiv deix ndau wuov goux ba'gi yungh nyei mienh ninh mbuo haiz Ziouv nyei kuv fienx ninh mbuo zipv yiem fin-mienh daaih. Naaiv se benx da'yietv longc jienv nyei zien Christmas. Zipv liuz, ninh mbuo zipv liuz kuv fienx ninh mbuo hnangv nor zimh lorz. Da'yietv zorqv zipv, da'nyeic zimh lorz. Zipv liuz ninh mbuo zimh lorz Ziouv Giduc fai zimh lorz Njoux Ziouv dongh ninh mbuo haiz yiem fin-mienh mbuox daaih. Ninh mbuo jiez gorn mingh zeiz haac mbuo mangc gaax Ging-Sou gorngv hnangv naaiv. Yiem 15 yiemc ninh gorngv, fin-mienh ziouc leih nqoi ninh mbuo aengx nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Wuov deix goux yungh mienh laanh mbuox laanh, Mbuo oix zuqc mingh Mbetc^le^hem Mungv mangc gaax Ziouv mbuox mbuo naaiv deix jauv orqc. Ninh mbuo ziouc gaanv jienv mingh lorz buatc. Maa^li^yaa caux Yosepv yaac buatc hnangv nor wuov dauh gu'nguaaz. Ninh mbuo zimh lorz, zimh lorz Ziouv Giduc, zimh lorz Njoux Ziouv, zimh lorz Tin-Hungh, zimh lorz ndau wuov njoux en yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv ninh mbuo zimh lorz, ninh mbuo jiez gorn laanh mbuox laanh. Hnangv naaic ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv, mienh muoz-doic, maaih haaix dauh dongh haiz kuv fienx liuz mbuo oix zimh lorz oix hiuv duqv zien gorngv naaiv kuv fienx hnangv haaix nor, naaiv kuv fienx, naaiv Christmas zipv naaiv hnangv haaix nor haih maaih eix leiz bun taux mbuo oc. Mbuo zuqc zimh lorz, laanh mbuox laanh. Mbuo zuqc laanh mbuox laanh mingh mangc gaax, aengx gaanv jienv mingh, gaanv mingh aengx lorz taux buatc. Naaiv se zien Christmas. Hnangv naaic mbuo se hnamv mangc gaax, maaih ziex nzunc mbuo, maaih ziex hnyangx mbuo mbenc Christmas mv baac mbuo maiv duqv zimh lorz duqv buatc taux ninh nyei zien Christmas nyei eix leiz se naaiv dauh Ziouv Giduc nor. Mbuo mbenc Christmas yietc hnyangx jiex hnyangx liuz hnangv nor, haiz korv-fiqv nyei weic zuqc mbuo maiv gaengh duqv zipv zien Christmas nyei eix leiz. Hnangv naaic ih hnyangx laanh oix zuqc mbuox laanh, mbuo lengc jeiv mbuo mienh lunx mienh nor, mbuo zuqc laanh tengx laanh mingh mangc gaax, haaix ndau maaih kuv fienx dongh haih tengx mbuo gaanv jienv mingh oc, lorz taux buatc, lorz taux buatc. Mbuo buatc taux naaiv se ndau wuov mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc taux ninh nyei zien Christmas. Ninh mbuo zimh lorz, lorz taux buatc Njoux Ziouv, weic zuqc ninh mbuo haiz kuv fienx yiem fin-mienh daaih mbuox ninh mbuo gorngv yiem Mbetc^le^hem Njoux Ziouv oix cuotv seix yiem naaic. Ei Ging-Sou ninh mbuo porv mengh gorngv yiem ninh mbuo yungz yungh ciangv nyei dorngx mingh taux Mbetc^le^hem se go deix nyei. Mv baac ninh mbuo lungh muonz zanc, bangc lungh muonz zanc zimh jienv mingh, lorz jienv mingh. Naaiv se zien Christmas. Hnangv naaic ih muonz mienh muoz-doic, se gorngv meih mbuo maiv gaengh sienx Yesu fai haiz naaiv deix kuv fienx, maiv gunv meih mbuo yiem nyei dorngx naaic maiv gaengh maaih Giduc mienh fai maaih nyei, mbuo haiz yiem haaix, haiz gorngv, ov, yiem mbuo nyei biauv mingh go deix nyei maaih mienh sienx Ziouv nyei nor, mbuo gunv zimh mingh oc. Zimh jienv mingh lorz. Hnangv naaiv deix nduov goux ba'gi yungh nyei mienh, ninh mbuo haiz liuz naaiv norm kuv fienx, ninh mbuo zimh lorz jienv mingh, lorz taux buatc naaiv dauh gu'nguaaz. Hnangv naaic se gorngv mbuo yiem nyei dorngx camv norm guoqv, fai yiem nyei dorngx mv maaih sienx Ziouv nyei mienh, fai maiv gaengh maaih jiu-baang, mbuo zuqc haiz nor mbuo gunv zimh lorz, maaih haaix dauh dongh mbuo haih hiuv duqv nor mbuo zimh lorz taux duqv buatc naaiv dauh Njoux Ziouv. Naaiv deix mangc ba'gi yungh nyei mienh oc, ninh mbuo maaih zipv kuv fienx liuz ninh mbuo zimh lorz, lorz buatc liuz hnangv nor, buatc liuz haiz liuz ninh mbuo ziouc zunh, zeiz haac, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, zunh naaiv deix fienx yiem 17 mingh 18 yiemc oc. Mbuo mangc naaiv norm fangx nor mbuo buatc ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo mingh zunh mbuox oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, goux ba'gi yungh nyei mienh buatc ninh mbuo ziouc ziangv fin-mienh gorngv naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh. Haaix dauh haiz yaac mbuoqc horngh goux yungh nyei mienh gorngv nyei waac. Yiem 17 yiemc nor, yiem naaiv mbuo buatc taux ninh nyei eix leiz gorngv taux zunh kuv fienx nyei jauv. Zunh kuv fienx naaic se haaix nyungc? Zunh se gorngv mbuox. Maaih haaix dauh mingh zunh kuv fienx sekv-sekv nyei, mv gorngv yietc joux waac, hnangv naaic mv zeiz zunh oc. Zunh se zuqc gorngv mbuox mienh. Mbuo hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv, mbuo zipv zien kuv fienx liuz, mbuo hnangv nor zimh lorz buatc Ziouv Yesu Giduc mi'aqv. Mbuo lengc jeiv sienx Ziouv nyei mienh dongh mbenc Yesu cuotv seix zipv nyei zien Christmas, mv zeiz weic mbenc weic mbuo sienx Ziouv nyei mienh hnangv. Mv baac mbuo mbenc Yesu cuotv seix zipv se weic maiv sienx nyei mienh caux jienv, weic zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yiem mbuo nyei yinh fai mbuo mingh taux haaix norm dorngx fai mbuo maaih yiem haaix fai, naaiv se mouz deic mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx. Oix gorngv mbuox mienh gorngv Njoux Ziouv duqv cuotv seix daaih, gorngv naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc. Naaiv se zunh kuv fienx oc, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx, mbuo oix zuqc gorngv taux naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc. Mv baac haiz korv-fiqv haic zeiz nyei fai? Maaih ziex guanh mienh dongh cuotv mingh zunh kuv fienx, maiv duqv gorngv taux naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc. Mv baac gorngv taux ganh nyei jauv fai gorngv taux ganh nyei gorn fai gorngv taux camv nyungc nyei, mv baac maiv duqv gorngv taux naaiv dauh gu'nguaaz nor, naaic se maiv zeiz zunh kuv fienx. Weic zuqc zunh kuv fienx hnangv naaiv deix mangc yungh nyei mienh nor, ninh mbuo gorngv taux naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc, dongh ninh mbuo muangx haiz liuz, ninh mbuo zipv daaih, ninh mbuo zimh lorz buatc daaih liuz, ninh mbuo zunh, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx, gorngv taux naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh. Se gorngv mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx, mv dungx la'kuqv gorngv taux naaiv dauh gu'nguaaz. Naaiv se zien Christmas. Weic naaiv zien Christmas mbuo mbenc se weic mbuo gorngv taux Yesu, gorngv taux naaiv dauh gu'nguaaz. Weic zuqc naaiv se Yesu cuotv seix nyei hnoi. Naaiv se Christmas nyei hnoi, weic bun lungh ndiev mienh gorngv taux naaiv. Weic naaiv hnangv jangx mbuo jiez gorn mangc, se gorngv mbuo oix hiuv duqv lungh ndiev mienh gorngv taux Christmas, mv sienx nyei mienh nor, ninh mbuo maiv duqv gorngv taux Yesu, maiv duqv gorngv taux mv dauh gu'nguaaz, zeiz nyei fai? Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai lengc jeiv zien Christmas nor oix zuqc maaih naaiv dauh gu'nguaaz se Ziouv Yesu yiem mbuo mbenc nyei Christmas. Se gorngv mbuo hnangv naaic gorngv zunh nor, zuangx mienh ziouc mbuoqc horngh. Zuangx mienh mbuoqc horngh mbuo zunh nyei, mbuo gorngv nyei se weic zuqc mbuo duqv nuqv jienv gorngv taux ninh nyei zien Christmas. Mbuoqc horngh mienh nyei maengc cingx daaih goiv yienc tiuv, mienh cingx daaih haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh weic zuqc mbuo zunh kuv fienx zunh taux naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc. Naaiv deix mangc ba'gi yungh nyei mienh, ninh mbuo zipv liuz ninh mbuo za'gengh zunh naaiv deix jauv. Liuz nqa'haav setv mueiz, ninh mbuo zipv, ninh mbuo zimh lorz, lorz liuz, mangc liuz, haiz liuz, buatc liuz, ninh mbuo zunh. Liuz nqa'haav setv mueiz ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo yaac zaangc, zaangc naaiv dauh gu'nguaaz fai zaangc Tin-Hungh, fai zoux leiz-baaix oc. Se gorngv mbuo mangc 16, 19, 20 oc. Yiem 16 yiemc nor mbuo buatc taux Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo ziouc gaanv jienv mingh lorz buatc Maa^li^yaa caux Yosepv, yaac buatc wuov dauh gu'nguaaz bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz. Mienh muoz-doic, ninh mbuo mingh taux wuov Mbetc^le^hem, mingh taux buatc Maa^li^yaa, buatc Yosepv, aengx caux buatc gu'nguaaz. Mv baac ninh mbuo daaih, ninh mbuo mingh zaangc, ninh mbuo zoux leiz-baaix taaih zaangc nyei se naaiv dauh gu'nguaaz se Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv zeiz zaangc ninh nyei maa. Zaangc Tin-Hungh fai zoux leiz-baaix, naaiv se longc jienv haic gorngv taux zien Christmas. Mbuo mbenc Yesu cuotv seix zipv se benx dongh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mv zeiz maaih nzung, maaih ziex nyungc zoux, maaih ndau wuov, mbuo ziouc gorngv zoux nyungc zeiv nyei jauv, muonh orn-lorqc m'deix jauv se longx nyei, mv baac mbuo oix zuqc hnamv taux gorngv Christmas nyei program fai Christmas nyei ndau wuov ziangh hoc dongh mbuo mbenc se weic bun mbuo oix zaangc Tin-Hungh, weic bun mbuo taaih fai ndau wuov zoux leiz-baaix. Ging-Sou gorngv, mangc yungh nyei mienh, yiem 20 yiemc oc, mangc yungh nyei mienh weic ninh mbuo buatc liuz, haiz liuz nyei sic, ziouc taaih Tin-Hungh, ceng jienv Tin-Hungh nzuonx, yietc zungv doix nzengc fin-mienh gorngv nyei waac. Buatc liuz, haiz liuz, ninh mbuo hnangv nor zoux leiz-baaix. Ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, naaiv se zaangc Tin-Hungh. Naaiv se zaangc Tin-Hungh. Zaangc Tin-Hungh fai zoux leiz-baaix se weic ninh mbuo buatc liuz, haiz liuz. Weic zuqc ninh mbuo haiz, ninh mbuo zipv, ninh mbuo sienx liuz, ninh mbuo haih zoux leiz-baaix, ninh mbuo haih zaangc. Ninh mbuo haaix nor zaangc se taaih yaac ceng. Taaih caux ceng, naaiv se longc jienv haic. Buatc se yiem mbuo nyei m'zing buatc oc, mbuo m'zing duqv buatc liuz. Haiz, mbuo haiz yiem m'normh haiz. Naaiv deix mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo haiz Ziouv nyei kuv fienx yiem fin-mienh daaih. Liuz ninh mbuo zuqc hnangv nor zimh lorz taux duqv buatc, ei ninh mbuo m'zing duqv buatc liuz, duqv seix liuz, duqv buatc mv dauh gu'nguaaz zueiz jienv fai bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz hnangv naaiv norm fangx oc, dongh ih zanc yie bun hietv jienv naaiv. Ninh mbuo duqv buatc liuz, ninh mbuo ziouc hnangv nor zunh mbuox mienh. Maiv daan naaic, ninh mbuo nyei maengc ziouc zaangc Tin-Hungh fai zoux leiz-baaix, ziouc taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh yiem ninh mbuo nzuih. Yiem m'normh haiz, m'zing buatc, yiem nzuih gorngv cuotv taaih ceng fai zoux leiz-baaix. Naaiv se zien Christmas. Naaiv se zien Christmas dongh mbuo mbenc Yesu cuotv seix zipv. Christmas se weic bun mbuo zaangc Tin-Hungh. Christmas se weic bun mbuo zoux leiz-baaix, taaih fai ceng Tin-Hungh. Maiv zeiz baamh mienh, mienh muoz-doic. Maiv zeiz zaangc Maa^li^yaa, yaac maiv zeiz zaangc Yosepv, maiv zeiz zaangc mbuo ganh. Ih jaax hnoi nyei Christmas zaangc mbuo ganh gauh camv. Google nyei Christmas hnangv nor maiv maaih Yesu yiem wuov oc. Fai mv sienx nyei mienh nyei Christmas mbenc camv nyei mv baac maiv maaih Yesu nyei jauv-louc. Naaiv se weic haaix diuc mbuo sienx Yesu nyei mienh maiv hnangv sienx Catholic wuov jauv, sienx mbuo mienh heuc gorngv sienx Maa^li^yaa wuov jauv? Weic zuqc mbuo zaangc nyei Ziouv se Tin-Hungh, fai Njoux Ziouv Yesu Giduc, fai naaiv dauh gu'nguaaz dongh cuotv seix benx baamh mienh benx Njoux Ziouv. Weic naaiv mbuo cingx daaih zaangc. Mv baac mbuo mv zeiz mingh zaangc Maa^li^yaa, weic zuqc mbuo maiv zeiz funx Maa^li^yaa haih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Mbuo mangc gaax naaiv deix mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo mingh buatc Maa^li^yaa yaac buatc, buatc Yosepv nyei, aengx buatc gu'nguaaz. Mv baac ninh mbuo ginv zaangc se zaangc Tin-Hungh, fai zaangc naaiv dauh gu'nguaaz. Naaiv dauh gu'nguaaz cuotv seix benx baamh mienh naaiv yaac se Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Benx Tin-Hungh mv baac cuotv seix benx baamh mienh naaiv baamh gen. Naaiv se Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu Giduc se Tin-Hungh. Zeiz aqv. Hnangv naaic mbuo lungh ndiev mienh zaangc nyei Ziouv, zaangc nyei, mbuo oix zuqc zaangc nyei se Tin-Hungh, maiv zeiz Maa^li^yaa, mv zeiz baamh mienh oc. Yiem naaiv lungh ndiev mbuo zaangc ziex nyungc oc. Maaih deix mienh lunx mienh mingh zaangc zinh nyaanh, mingh zaangc ziex nyungc weic benx mbuo nyei Tin-Hungh. Haaix nyungc dongh mbuo longc ziangh hoc camv, gauh camv Tin-Hungh, naaic se mbuo nyei zienh, naaic se mbuo zaangc nyei jauv. Hnangv naaic, yiem ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv fai Christmas, oix tov Tin-Hungh tengx mbuo, mv dungx bun mbuo mingh zaangc ganh nyungc gauh camv zaangc naaiv dauh gu'nguaaz Yesu fai Tin-Hungh. Oix zuqc zunv mangc taux naaiv deix mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo mbenc fai ninh mbuo zipv nyei zien Christmas se Da'yietv, ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx naaic, ninh mbuo zimh lorz taux naaiv dauh Njoux Ziouv, duqv buatc duqv haiz liuz, ninh mbuo zunh, ninh zunh taux naaiv dauh gu'nguaaz. Liuz maiv daan hnangv naaic, ninh mbuo nzuonx biauv mingh, ninh mbuo njien-youh orn-lorqc nyei, ninh mbuo mingh nyei jauv, ninh mbuo mingh zaangc taaih se Ziouv Tin-Hungh fai naaiv dauh gu'nguaaz. Weic naaiv maiv dungx bun mbuo hnangv njaaux leiz nyei fin-saeng caux domh sai mienh. Njaaux leiz nyei fin-saeng caux domh sai mienh ninh mbuo yiem haaix? Ninh mbuo yiem Ye^lu^saa^lem caux Mbetc^le^hem. Ei Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou gorngv, yiem Ye^lu^saa^lem mingh Mbetc^le^hem naaic maaih 6 taux 10 norm la'bieiv-liouh, setv fatv nyei. Mv baac ninh mbuo hnangv nor, maiv zipv, maiv zimh lorz, maiv zunh, maiv zaangc naaiv dauh Ziouv Yesu Giduc. Ninh mbuo hiuv nyei, ninh mbuo doqc loz-hnoi Yiutai Mienh nyei sou, kuaaiv loz-ngaengc waac, ninh mbuo yaac hiuv duqv dauh Njoux Ziouv oix cuotv seix. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv hnangv nor, maiv hnamv oix zipv, maiv hnamv oix zimh lorz. Ninh mbuo maiv mingh. Naaiv se njaaux leiz nyei fin-saeng caux domh fin-saeng. Aengx caux Helotv Hungh oc. Helotv Hungh ninh hnangv nor mbuo, ninh gorngv, ninh yiem nzuih gorngv oix zaangc, oix mingh baaix naaiv dauh gu'nguaaz Yesu nyei, mv baac nor hnyouv hnamv oix daix. Mienh muoz-doic, mbuo mbenc Yesu cuotv seix zipv fai mbenc Christmas, mv zeiz yiem nzuih gorngv a'hneiv mbenc Christmas hnangv, mv baac oix yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv goiv yienc hiuv. Mbuo maiv zeiz mbenc Christmas weic zuqc benx yinh dongh oix zuqc mbenc hnangv, mv baac se weic bun mbuo oix za'gengh zaangc fai oix baaix naaiv dauh gu'nguaaz, Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv, ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv fai Christmas, tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh dauh dauh oc, za'gengh duqv zipv zien Christmas. Hnangv zaangc mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo zipv kuv fienx, ninh mbuo zimh lorz kuv fienx, liuz ninh mbuo zunh naaiv deix kuv fienx, liuz ninh mbuo zaangc kuv fienx fai zaangc Ziouv Yesu Giduc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo zaangc mbuo zoux nyei yietc zungv se Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic, naaiv se nzutv zunv oc, gorngv nangv nyei yietc zungv zien nyei Christmas. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh mbenc naaiv hnyangx Yesu cuotv seix zipv 2024 naaiv nyei Christmas oc, bun mbuo dauh dauh za'gengh duqv zipv zien Christmas hnangv naaiv deix mangc yungh nyei mienh oc. Yaac maiv dungx la'kuqv, maiv gunv mbuo mienh lunx mienh fai oc, mbuo domh mienh fai oc, yaac tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, yietc zungv duqv mbenc duqv jiex Yesu cuotv seix zipv nyei zien eix leiz oc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, Tin-Hungh hlo hlaang jiex nyei Ziouv. Ih zanc yie mbuo laengz zingh meih, bun yie mbuo aengx duqv hnamv taux Yesu cuotv seix zipv fai zien Christmas nyei eix leiz. Lungh ndiev mbenc Christmas camv nyei mv baac maiv duqv hnamv taux Ziouv Yesu. Yie mbuo tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo Iu-Mienh mbenc naaiv caamx Christmas, bun yie mbuo duqv za'gengh zipv Ziouv nyei kuv fienx, duqv hiuv, duqv buatc, duqv haiz liuz, duqv sienx kaux meih, yaac bangc naaiv caamx zunh Ziouv nyei kuv fienx, bangc naaiv caamx zoux leiz-baaix fai zaangc meih, taaih meih, nduqc dauh hnangv benx ninh mbuo nyei Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen. Laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv dauh dauh ih hnoi duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx oc, bun ninh mbuo nyei maengc goiv yienc, maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc, ceng Ziouv Tin-Hungh yietc liuz. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ceix fuqv oc. Fin-saeng aac, fin-saeng mv gaengh koi maiv oc. Ok, laengz zingh Ziouv fin-saeng oc. Ninh naaiv buatc wuonh doz fin-saeng ceix jangx ndutv mi'aqv, dangh ninh da'nqaang nzuonx aengx zorqv bun ninh dorh jienv mingh oc. Se laengz zingh. Gengh haaix longx hnyouv haic oc. Zien, gorngv zien Yesu cuotv seix zipv fai zien Christmas se dongh naaiv. Ih jaax lungh ndiev mienh za'gengh lorz Christmas nyei eix leiz, Yiem wuov hnangv Ziouv En fin-saeng gorngv, yiem wuov internet fai yiem wuov lungh ndiev lorz nor, za'gengh buatc mv zienh, kungx buatc maaic ga'naaiv nyei jauv la'haaix, naang nyitc nyei jauv la'haaix hnangv, mv zeiz zienh. Christmas nyei se zien Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zien Ziouv daaih lorz zuiz-mienh za'gengh haiz longx hnyouv haic orqc nduov. Naaiv nduov, buatc fin-saeng duqv gorngv duqv buo biei joux waac orqc, hungh hec duqv jangx, gengh hungh hec duqv jangx nyei zor orqc. Hnangv gorngv nduov zipv caux zimh, gorngv zunc, zunc fai zunc, zunc kuv fienx, zunc kuv fienx aeqv, dongh nduov aengx caux jienv i norm fin-saeng gorngv zien Ziouv, zimh lorz aqv, zimh lorz za'gengh zipv, za'gengh benx zien Ziouv. Ih jaax lungh ndiev maaih mienh za'gengh zaangc Ziouv fai zipv Ziouv fai, fai zunc dongh maiv zien Ziouv. Zien Ziouv se Yesu se benx zien Ziouv oc. Za'gengh benx zien Ziouv, ziangh jienv nyei Ziouv. Haih longc hnyouv oc, za'gengh longc hnyouv. Hnangv daaih mienh yiem naaiv mienh, mbuo dienx taaih nyei mienh muangx dienx taaih mienh mv baac za'gengh longc hnyouv aqv lorqc. Naaiv se zien eix leiz, zien zien nyei Yesu zuqc se zipv nyei eix leiz oc. Ninh nor nduov, guei saeng fin-saeng meih aengx tipv deix hnyouv fai zipv deix hnyouv fai orn, meih ga'sie orn deix hnyouv laaix nor, daaih aengx bun nduov guei saeng fin-saeng, nduov wuonh saeng fin-saeng gorngv deix, yietc dauh gorngv deix, bun nduov guei saeng fin-saeng gorngv ndaangc oc. O, laengz zingh, laengz zingh fin-saeng Fu-Cai gorngv. Naaiv za'gengh wuov benx Ziouv nyei bou dorh duqv kuv fienx daaih bun taux mbuo yietc zungv nor. Naaiv za'gengh zeiz zien kuv fienx aqv. Zinh ndaangc yie jangx jienv yie faix nyei ziangh hoc nor, yie oix mingh oix taux wuov ninh mbuo houc Yesu cuotv seix zipv lorqc. Weic zuqc wuov zanc nor mv gaengh hiuv duqv kuv fienx se dongh haaix nyungc, yaac mv hiuv duqv gorngv wuov houc Yesu cuotv seix zipv laaic haaix nyungc nyungc aqv. Liuz oix nyungc-nyungc se wuov mingh taux naaic nor bun maaih mienh camv nyei, liuz duqv mangc deix mienh muoz-doic lo haaix. Nyeic daaih nor, yietv buoqc zaangc ziangx nor mbuo maaih donx hnaangx, hnamv jienv faix wuov dauh wuov, nyanc donx hnaangx fai mingh naaic ninh mbuo mbenc orv nyei nyungc fin-saeng, naaiv oix nyei nyungc aqv. Liuz aqv, tov daaih nor ganh duqv zipv Ziouv liuz, doqc taux Ging-Sou nyei waac liuz cingx hiuv duqv zien gorngv wuov houc Yesu cuotv seix zipv fai Yesu cuotv seix zipv naaic maaih haaix nyungc eix leiz nyungc aqv. Laengz zingh Ziouv nyei bou, ih muonz dorh duqv Ziouv nyei waac daaih orn duqv nyei hnyouv, yaac tengx mbuo, tengx yie ganh yaac caux jienv mienh camv duqv bieqc hnyouv taux naaiv benx zien kuv fienx fai zien wuov houc Yesu cuotv seix zipv nyei eix leiz orqc. Yie hnamv jienv ih zanc corc maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv gaengh bieqc hnyouv, fai duqv ninh mbuo haiz ih muonz mbuo gorngv fin-saeng zunh nyei waac nor, fai zunh nyei doz nor, ninh mbuo tengx ninh mbuo bieqc hnyouv. Maaih deix mienh nor, yietv buangh ndaamv-jauv fai naaic ninh mbuo gorngv naaic gaax mingh haaix, ninh mbuo gorngv mingh nyanc zipv. Zien-zien ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv wuov houc Yesu cuotv seix zipv nyei eix leiz se dongh haaix nyungc aqv. Heuc gorngv mingh nyanc zipv nor. Se laengz zingh Ziouv nyei bou lorqc. Ih muonz aengx tengx yie aengx nzamc yietc nzunc jangx jienv naaiv Yesu cuotv seix nyei zipv fai Yesu cuotv seix nyei zien eix leiz orqc. Laengz zingh Ziouv camv. Oc, naaiv zanc nor bun qangx wuov Sen oc. Laengz zingh fin-saeng duqv qangx za'gengh longx haic ih muonz. Tin-Hungh nyei waac haaix zanc se siang bun haaix dauh hnamv ninh nyei mienh. Laengz zingh fin-saeng wuov gorngv taux Christmas za'gengh zien ih jaax mbuo buatc lungh ndiev. Christmas mv zeiz yiem kungx mbuo nyei Việt Nam. Lungh ndiev hnangv yiem nyiec guoqv Meiv Guoqv nor, ninh mbuo aengx zoux Christmas naaic gauh hlo jiex. Mv baac nor, hnangv fin-saeng gorngv, Christmas nyei mbu'ndongx fim se Yesu daaih lorz zuiz-mienh. Mv baac yie ganh corc ndaangc ziouc mv bieqc hnyouv hnangv guei sen fin-saeng gorngv mbuo mingh nyanc zipv, mbuo mv hiuv duqv, hanh duqv donx hnaangx hnangv, mingh taux lamh mv hiuv duqv mienh zoux nyungc baac mbuo mingh taux zoux zueiz dangh liuz dangh duqv donx hnaangx nyanc liuz, daaih nzuonx naaiv maiv gaengh mv duqv nyungc baac, mv zuqc lorz gorngv ov laaic mingh lorz zipv laaic, laaic Ziouv Yesu cuotv seix zipv daaih lorz zuiz-mienh mbuo mv hiuv lorqc. Liuz nor, laengz zingh oc, aengx yietc nzunc bun yie mbuo haaix dauh yaac duqv haiz, yie hnamv daaih yaac duqv orn hnyouv. Liuz nor, mbuo jangx taux Ging-Sou gorngv wuov deix, wuov deix ndie-sai mienh oc, ninh mbuo daaih lorz daaih taux buatc Yesu, ninh mbuo fungx haaix nyungc, ninh mbuo zorqv jiem nyaanh daaih fungx. Gengh jaaix haic. Liuz ninh mbuo gueic njiec, biux mengh ninh mbuo nyei za'gengh domh hungh dorn njiec, ninh mbuo maaih cong-mengh nyei mienh, butv-zoih nyei mienh, yiem go ndongc haaix ninh mbuo daaih lorz buatc liuz, mbuo buatc ninh mbuo aengx za'gengh njiec hnyouv, zorqv jiem jaaix jiex nyei jiem liuz, longc biux mengh ninh mbuo ganh aiv jiex. Yesu se hlo hlang jiex, ninh mbuo aengx gueic njiec baaix. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux za'gengh zien hnangv naaic, mbuo nyei Ziouv Yesu cuotv seix za'gengh benx yietc diuh nqaeqv nqoi bun loz caux siang naaic. Yie mv haih gorngv, jiex zei gorngv chia đôi nhân dòng lịch sử. Mbuo gorngv ndaangc Ziouv Yesu geuc da'nqaang Ziouv Yesu wuov, za'gengh hnangv naaic gengh go gorx. Hnangv nor yie mbuo aengx hnyangx-hnyangx duqv juangc jienv houc. Laengz zingh oc. Yie nyei se duqv orn hnyouv yietc ganh ndongc naaiv. Laengz zingh fin-saeng mbuo camv. Laengz zingh fin-saeng bun ziangh hoc oc. Taux yie ganh nor, yaac fih hnangv nyei. Taux Yesu cuotv seix zipv nor, yie faix wuov zanc nor, yie zuov jienv maaih yietc nyungc hnangv se mingh zipv, ninh mbuo heuc ของขวัญ, ninh mbuo heuc hnyouv fin-saeng aqv. Zingh nyeic fai? Yie zuov jienv zipv yietc norm zingh nyeic dongh wuov, ninh mbuo domh mienh bun daaih wuov, a'hneiv gau. Hnangv naaic hnangv faix wuov zanc nor, hlo daaih, hlo jienv daaih nor, aengx gauh hiuv duqv gauh camv deix. Yaac buatc taux ih muonz fin-saeng aengx zorqv wuov deix mangc ba'gi yungh nyei mienh daaih gorngv, daaih benx beiv, hnangv jaax benx beiv gorngv zien-zien nor, yie haiz fin-saeng ziex dauh nyei gorngv, zinh ndaangc mv deix ba'gi yungh nyei mienh naaiv ninh mbuo beiv taux mienh nor, ninh mbuo doqc sou maiv hlang nyei wuov deix mienh cingx daaih zuqc mingh mangc ba'gi yungh yiem wuov jiex mbong, yiem wuov jiex lomc hnangv. Mv baac buatc taux Tin-Hungh bun fin-mienh daaih mbuox ninh mbuo taux norm sic naaiv gengh za'gengh hlo haic se Yesu cuotv seix nyei jauv nor, bun Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh mv mangc piex mv deix mienh. Liuz aengx mv deix mangc ba'gi yungh nyei mienh yaac hnangv fin-saeng gorngv nor, ninh mbuo aengx mingh zipv daaih, zipv fienx daaih, aengx mingh zunh. Zunh nor, sienx gorngv zinh ndaangc nor, mv nangc maaih mienh oix muangx mv deix mienh, ba'gi yungh nyei mienh nyei waac. Mv baac ninh mbuo yietc zoux jienv nyei, zoux jienv mingh nyei, buatc ninh mbuo hnangv naaic zoux jienv mingh nyei. Gorngv m'deix mienh, ba'gi yungh nyei mienh zipv liuz nor, ninh mbuo mv mingh zunh nor, m'deix norm nyei sic nor yaac maiv cuotv mi'aqv. Hnangv naaic, yie ganh haiz hnangv naaic nor. Mv baac mv deix ba'gi yungh, buatc taux ba'gi yungh nyei mienh, ninh mbuo zipv daaih yaac aengx mingh zim lorz, yaac aengx mingh zunh jienv, aengx mingh taaih taux wuov maaih laanh mingh, buatc za'gengh hiuv duqv norm eix leiz nor, za'gengh longx haic, longx hnyouv haic. Laaix aengx bun yie ganh hiuv taux gorngv cuotv Yesu nyei zipv naaiv, mbuo gengh oix zuqc aengx taaih Ziouv, zoux leiz-baaix ceng ninh, yaac aengx hiuv duqv gorngv weic zuqc ninh za'gengh hnamv haic mbuo nor, ninh njiec daaih bun mbuo aengx duqv mbuo nyei maengc nzuonx daaih hnangv naaic. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Laengz zingh fin-saeng oc. Hnangv yie haiz maaih yietc diuc hnangv eix jang, yie hnamv dorngc naaic nyei, dongh yie faix wuov hitv ziangh hoc nor, yie benx fu'jueiv, corc hiuv duqv cuotv seix zipv laaic zoux haaix nyungc. Liuz nor, yie jangx jienv wuov hitv benx fu'jueiv nor, duqv hoqc baaux nzung. Mv baac hiuv duqv baaux nzung, hiuv se gorngv maaih dauh heuc zoux Ziouv Yesu njiec daaih cuotv seix nor, mbuo baaux nzung ceng ninh. Liuz nor mingh nor yaac duqv zingh nyeic wuov hitv benx fu'jueiv orqc. Nor mingh ceng Ziouv nor, wuov hnoi zoux leiz-baaix nor liuz duqv zingh nyeic bun fu'jueiv. Hnangv laaic haaix zanc yaac jangx jienv, taux laaic nor gengh oix gau, wuov hitv fu'jueiv nor oix hec duqv zingh nyeic hnangv laaic. Mv baac corc hiuv lorqc, mbuo duqv kungx hiuv, yie kanh hiuv, duqv hiuv gorngv, o, maaih dauh hec zoux Ziouv Yesu. Mv baac yaac hiuv duqv faaux hnangv haaix, mbuo kungx haiz mienh gorngv hnangv, mbuo mv gaengh hiuv. Nor, eix jang mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac ih muonz gorngv nor, mbuo duqv zipv, mbuo aengx zimh, mbuo aengx zaangc nor hnangv naaic. Dongh zinh ndaangc nor mbuo mv gaengh hiuv deix nor mbuo kungx hiuv diqv dien hnangv. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei waac ih muonz nor, aengx yietc nzunc aengx mbuox taux yie gorngv, Ziouv Yesu ninh daaih weic hnamv mbuo lungh ndiev maanc mienh nor, ninh duqv bun mbuo hiuv, hiuv duqv ninh, hiuv duqv taux ninh nyei kuv fienx. Naaiv se benx Ziouv nyei en weic zuqc camv mienh nor, ninh mbuo duqv haiz duqv hiuv, mv baac ninh mbuo mv sienx nor, ninh mbuo bungx ndortv Ziouv Tin-Hungh nyei en hnangv naaic. Mbuo duqv hiuv naaiv gengh longx hec Ziouv nyei jangx bun mbuo duqv hiuv taux Ziouv Yesu nyei jauv-louc. Ninh mbuo aengx duqv sienx, mbuo duqv hiuv zien leiz liuz nor, mbuo aengx haih mingh dorh Ziouv nyei kuv fienx mbuox ganh dauh hnangv naaic. Laengz zingh Ziouv, ih muonz yie duqv zipv nyei hnangv naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh Li duqv gorngv. Li ninh gorngv zinh ndaangc yie faix wuov zanc yie benx fu'jueiv naaic, yie mv baac hiuv lorqc, se gorngv ninh faix nor ninh daaih benx fu'jueiv, dongh ninh faix wuov zanc naaic. Se gorngv ninh hlo daaih benx fu'jueiv ninh yie mv nangc sienx. Ninh gorngv yie faix wuov zanc yie benx fu'jueiv naaic, yie daaih hiuv ninh gorngv faix naaic daaih benx fu'jueiv nyei aqv, zeiz saah? Zeiz nyei oc. Gorngv taux naaic, gorngv taux naaiv, gorngv naaiv mv baac gorngv zingh nyeic lorz mv buatc njoux waac zingh nyeic gorngv zingh nyeic. Se ninh hnangv nziex ninh fungx gorngv nziex benx zingh yietv mv benx laac, mv zeiz nyeic nyei, benx yietv nor ninh hnangv hnamv daaih naaic deix. Zipv zipv zingh nyeic nor se benx nyeic wuov norm, benx nyeic nyungc, ninh oix zipv yietv wuov norm fai zingh yietv. Mbuo mv maaih zingh yietv oc. Zien-zien benx zingh yietv, gauh horpc deix, mv zeiz zingh nyeic. La'guaih gorngv oc, naaiv se la'guaih gorngv deix waac laac. Naaiv se ninh mbuo mienh lunx mienh gorngv waac haiz lorz ndaangc, mbac ndaangc nzoih. Yie naaiv dienx taaih naaiv zuqc lorz waac nzoih, mv baac nzunc baav lorz waac mv ndaangc nzoih, lorz mv buatc gorngv oc. Zinh ndaangc faix wuov norm daaih hiuv duqv deix benx fu'jueiv, ih zanc naaiv hlo daaih se mv benx fu'jueiv. Lingc jeiv laengz zingh ndau wuov fin-saeng oc. Ih muonz fin-saeng za'gengh nyauv nyei, mv baac mbuox taux ninh, ninh za'gengh maaih hnyouv jangv, maaih hnyouv ndaauv, maaih hnyouv hnamv Ziouv, yaac hnamv mbuo mienh lunx mienh nyei, mienh lunx nyei dienx taaih nyei guanh. Ninh yaac za'gengh guangc jienv ziangh hoc mbenc jienv daaih bieqc taux naaiv. Se laengz zingh fin-saeng yaac hiuv duqv tengx jienv dengv ndau wuov muangx dienx taaih mienh baeqv lengh laanh mienh nyei naaiv. Laengz zingh fin-saeng lorqc, dongh fin-saeng orn hnyouv. Mv gorngv ninh mbuo deix yiem biauv njien-youh nyei bueix jienv muangx, nziex norm baav dorngx juangv zuqc homc jienv suangx yiem suangx-ndiev muangx yaac mv bei, se tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng yaac caux jienv ndau wuov muangx dienx taaih mienh yietc zungv oc. Se laengz zingh oc. Laengz zingh hnangv nor diuh norm leiz-baaix oc, leiz-baaix nyeic doix jienv 24 wuov hnoi, mangc gaax yie mbuo aengx haih cuotv daaih, mangc daaih fin-saeng aengx cuotv daaih yie naaiv buangh meih mbuo mienh muoz yietc zungv oc. Aav lamh taux leiz-baaix hnoi nyei muonz aqv, duqv 24 muonz naaic, se laengz zingh. Nqa'haav laai maaih haaix dauh maaih deix hiuv box deix waac fai? Hnamv daaih mv maaih benx lorqc. Mbuo ziangh hoc yaac jiex camv deix hnangv naaic nor daaih tov wuov jiex en fin-saeng maah, tengx mbuo daux gaux guon. Naaic laengz zingh Tin-Hungh oc. Baengh orn Yesu cuotv seix zipv oc. Lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, meih hnamv yie mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv meih jiez gorn bun Yesu njiec naaiv baamh gen weic benx yie mbuo nyei Christmas nyei da'yietv norm Christmas se weic Yesu cuotv seix. Ih muonz tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo dongh haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, maiv gunv domh mienh fu'jueiv hlo faix, bun ninh mbuo za'gengh koi hnyouv zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv aah, yie mbuo yiem naaiv baamh gen, maiv haaix dauh haih njoux duqv yie mbuo, maiv haaix dauh haih tengx duqv cuotv liuz Yesu hnangv. Yiem jiex daaih 2000 hnyangx Yesu duqv cuotv seix yiem naaiv baamh gen, weic bun lungh ndiev mienh haaix dauh sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv za'gengh zien haic nyei, Ziouv aac, mv zeiz jaav nyei jauv. Haaix dauh zipv meih, haaix dauh muangx yaac ei jienv sienx, ei jienv zoux nor, Tin-Hungh ganh ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh ganh korv-lienh ninh mbuo mv bun zuqc daic ndortv deic nyuoqc yaac duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv aac, yiem naaiv caamx Yesu cuotv seix zipv fai Christmas naaiv, oix bun yie mbuo Iu-Mienh dauh dauh duqv muangx haiz yaac duqv sienx kaux meih, yaac duqv zipv Ziouv nyei njien-youh orn-lorqc, duqv ceng Ziouv, duqv maaih zien orn-lorqc, duqv maaih zien baengh orn. Yie mbuo nyei zien baengh orn se yiem Yesu daaih, maiv zeiz yiem baamh gen nyei zinh nyaanh, maiv zeiz yiem baamh gen nyei zinh zoih fai mengh dauh mengh hoc yiem naaiv baamh gen. Weic zuqc naaiv yietc zungv maiv lauh oix jiex nzengc. Mv baac yietc liuz yiem ziangh jienv nyei se Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv nyei zien leiz. Yietc liuz ziangh jienv nyei se njoux en yiem Tin-Hungh daaih. Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx mienh lunx mienh fai haaix dauh yaac baac dongh duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx yiem ih muonz, bun ninh mbuo duqv hnamv taux ninh mbuo nyei maengc. Haaix dauh sienx liuz Tin-Hungh nor, bun ninh mbuo za'gengh sienx duqv wuonv, sienx jienv mingh taux Yesu aengx daaih. Haaix dauh dongh leih go Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, fai zipc zuiz Tin-Hungh, ih muonz tov meih heuc ninh mbuo aengx nzuonx daaih lorz meih. Ziouv aac, meih nyei hnyouv ndaauv jangv haic bun taux dauh dauh dongh nzuonx daaih lorz Ziouv. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung yaac baac, maiv gunv zoux kang gong fu-sux Tin-Hungh yiem haaix, yiem naaiv caamx Yesu cuotv seix zipv bun dauh dauh za'gengh maaih Ziouv nyei njien-youh orn-lorqc buangv nzengc ninh mbuo nyei maengc, buangv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv mbeux cuotv daaih, bun ninh mbuo mbeux cuotv daaih benx zunh Ziouv nyei kuv fienx nyei waac, zunh cuotv ninh mbuo nyei maengc, zunh cuotv mingh taux haaix ninh mbuo nyei maengc biux mengh, bun mienh duqv buatc gorngv, O, naaiv se Ziouv Yesu Giduc nyei mienh. Ziouv aac, tov meih korv-lienh ceix fuqv yie mbuo dauh dauh Iu-Mienh nyei maengc za'gengh zaangc Tin-Hungh, maiv dungx bun haaix nyungc dongh yie mbuo mingh baaix mingh zaangc cuotv liuz Tin-Hungh, dongh hnamv korv-lienh yie mbuo wuov dauh Ziouv. Laengz zingh meih oc. Ih muonz yie mbuo dingh njiec hitv kuonx, tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz dongh muangx naaiv guanh mienh lunx mienh nyei dienx taaih naaiv. Tov Ziouv caux jienv dongh yiemc yaac ceix fuqv dauh dauh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei yietc zungv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv. Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc.